Lain nga mga tawo, tika hanya tanan nga mga tawo hantuna. Waray ang Ginoo magigugma, nga magpili ha iyo, tungod nga darudamo kamo, kaya iba nga mga nasod. Kamo ang gigugutiani nga nasod, dini hatuna. Kundi ginigugma kamo han Ginoo, nga karuyag niya tumanon ang saad, nga iya igigsaad nga to ha iyo kaapoy-apoyan. Amo ito magintalwas kamo niya, pinaagi han iya dako magahon. Nagintalwas kamo tika han iyo pagkauripon, hanhadi han elepto. Hinumdumi niyo, nga ang Ginoo nga iyo Diyos, amula ang Diyos, nga matinumano niya. Pagtutumano niya aniya ginsaaran, nga ipagkikita niya, aniya dayuday nga pagigugma, nga to hinugot nga mga katulinan, hatun mga nahigugma nga iya, nga nagsusugutan iya mga sugo. Kundi diri iya mag-aalaw ng pagkastigo, hatun mga napupumot ha iya. Sanglit yana, tumana niyo ang mga igitutto ha iyo, sugta ang yatanan nga mga balaon, nga iginhatag ha iyo, yana nga adlaw. Ang pulong han Ginoo. Salmo responsoryo, hakadayunan ang gugma han Ginoo, hatun mahadlukon ha iya. Ginawan na Ginoo. Ang Ginoo kalagpo, imo pagdayawon. Ang iya baraan nga ngaran, akon pagdayon. Ang Ginoo kalagpo, imo pagdayawon. Ang iya pagkamaupay, diri mo limuton. Hakadayunan ang gugma han Ginoo, hatun mahadlukon ha iya. Nga pasay luyahan akon mga sala.